Обсудить конфликт на Донбассе на наивысшем уровне смогут уже в феврале. Об этом во время ежегодного отчета заявил министр иностранных дел. Павел Климкин анонсировал встречу глав МИД в рамках нормандской четверки. Кроме этого, по словам Климкина, вскоре может состояться встреча спецпредставителя США по вопросам Украины Уолкера и советника президента России Суркова. Ну и вы, звичайно, знаєте, що найближчими днями спеціальний представник уряду Сполучених Штатів Курт Волкер буде зустрічатися з Сурковим. Подивимось, яким чином ми зможемо використати в тому числі і нові санкції Сполучених Штатів. Ми послідовно працюємо над тим, щоб такі санкції були зміцнені і з боку Сполучених Штатів, і з боку Європейського Союзу, і з боку всієї Великої Сімки. Но перед встречей с Сурковым Волкер посетит Украину. Визит ожидают в конце нынешней недели. Об этом заявила наш представитель в трехсторонней контактной группе Ольга Айвазовская. По ее мнению, главной темой переговоров Суркова и Волкера станет введение миротворческой миссии ООН на Донбасс.